Psalm 57. Prośba o ratunek przed gnębicielem. Psalm 108, werset od 1 do 5. Przewodnikowi chóru na nutę nie zatracaj. Miktam Dawida, gdy uciekał przed Saulem do jaskini. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną, bo Tobie ufała dusza moja i w cieniu Twych skrzydeł chcę się schronić, aż przeminie nieszczęście. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga, który do końca doprowadzi sprawę moją. On ześle pomoc z nieba i wybawi mnie, gdy lży mnie gnębiciel, Sela. Bóg ześle łaskę swoją i wierność swoją, przebywam wśród lwów, które chciwie pożerają ludzi. Zęby ich są jak włócznie i strzały, a język ich jak miecz, ostry. Wznieś się nad niebiosa, o Boże, niech będzie nad całą ziemią chwała Twoja. Zostawili sidła na kroki moje, ugięli duszę moją, wykopali przede mną dół, wpadli do niego, Sela. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje, będę śpiewał i grał. Zbudź się, chwało moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Wysławiać Cię będę, Panie, wśród ludów, będę grał Tobie wśród narodów, bo wielka jest łaska Twoja aż do niebios i aż do obłoków sięga wierność Twoja. Wznieś się nad niebiosa, Boże, niech będzie nad całą ziemią chwała Twoja.